anene ekera mang'ana manga gendete gukwanwa ase kaunti ya Nyamira anene asoboteneri bwe kaunti ebyo obokorawa n'omugabana bwe kaunti eyo Amos Kimomi Nyaribo nigo bono kubwatikana n'eriuko lianyarete likubwatuka korwa ase kaunti eyo ya Nyamira nigo bono egikaro kiabene kiarangeriwe ni assembly gose county assembly ya Nyamira ekera chikorekana chitari kemeronke bere naibere omotinyo yoiga ko chakera chinse sato nenusu chamambia korengana no speaker somonogeri bwe bunge eyo ye county Nyamira Enoch Okero korengana mangana agotoko bwati korugo stoko ya bwati koru asensemeyo nigo bono lirube lianyarire ligosokiwa asebono baganyete ilinyari kobekwa asegaseti ya serikali bene eriko banjera bachigotwara egikaro ekyo kiabene anene enaliukelyo nigo Robert bina mugabana Nyaribo nigarengeri osaba MCA be county Nyamira nibarachigotwara egikare ekyo egikerengete gochiko mwaka isiko mugabana bwe county eyo ya Nyamira Amos Kimomi Nyaribo ase amatuka bwango iga ndwarana mang'ana niga sara ase county ya Nyamira ekero anene elimo ndiri ekero muwasiri bwa mang'ana yobo chenu anyara gakobutwa era Timothy Ombate anyara gakobutwa abande bagesokya bakamochi ringanerio ekero na baroba mumachitu mugabana bwe county ya Nyamira bunatara kora buya ose ase enseme nigo tukwanya bono serikali enyaragie kobeka ringaneri bene asigaseti ya serikali indigi karekyo gechugwanchiranwa gokorekana kitari kemeronke bere naibere omotinyo iga omwaka jirubere nemeronke bere naisoto ekerenga ngeri batete ku ugamba ngakibako mwaka mugabana bwe county yo isiko